zoo zoo no ntau. Cov nkaj ntawd tsis tshua mos tiam sis cov noj qab no. Kuv mas thaum noj mas kuv ho nyiam noj cov niag nkaj nkaj no na. Ho thaum de mas xav de cov loj loj. Lam nkaj xwb ua qab os. Nkawd tseg tsib txhiaj thiab mas, txhob li kuam kom tas mas. No peb de ntsaub, peb tuaj de twb de ntev tsawv lawm, thaj lawm, de tais thiab txiv nkawd cov zaub, txiv laus nkawd cov zaub na. Ua tau ces wb tsis tuaj ua, wb tuaj koom noj. Tuaj noj xwb. Wb tsis muaj teb ua. Tej no wb nws tub tub nkeeg na, yog nquag neb mus tau tub nkeeg. Mas tham teb cuab no cov tej no ua xyoob xwb, nroj tas thaj tau noj li os. Ciaj thiab. Tab sis wb qhov av cog kua txob ntsim ntsim a. Los cog kua txob ntsim ntsim, cog wb qhov chaw ces tsis ntsim li. Teb ua tom no lawv mas luaj teb ntov ntoo. Teb na, hnub no ces wb tuaj de zaub. Hnub no tab tom de de zaub ntawm no. Ho ib hnab saub pem pem, tau tsiag tsiag saub pem pem ho tau. Hlawv. Hlawv xwb mas, muab hlawv, muab hlawv rau teb zoo kawg. Neb muab cog ua, neb cog ua, neb cog dib kiag ces neb muab cov quav nyab coj kiag no ces hnub nroj tsis tuaj ces cov dib ces nyob saum cov quav nyab xauv xwb nroj tsis tuaj lawm na. Ces nej tsis tau ua, tsis tau kuam nroj. Yog koj na, koj cog de cov hoob, noj tiag noj tsis tag os. Koj de zaub ib hnab. Pab niam tais de los yog pab niam tais noj na. Pab niam tais txiv nkawd noj. Tsis yog pab noj, yog npoom noj. Nkaj qab kawg. Tib si ntau.